Tá tú séhrú inis san dá hanga. Bhfuil deachreachtaí buinte go sin nó difriocht mór? Well, le bheith omláin fearnach is doch gúil béidir dúgláin rúni beag níos mó buint le bheith séhrú trí Gaeilge. Mar sé an daratanga tá gon. Ach sin ráite tá bín is dóilm sa gúil an nuair a bhíonn tú plé le drámaí nó sconáin nó péra tá an tríútanga ann ach sé sin tanga na drámaíochta agus sin an meán commerceáid atá gcuine seachas béarla nó Gaeilge nó Seapánach nó aon rud eile tá hanga agus a béarla gur héin ag an drámaíochta. Well, dúirte lom hána gur ócail de chuid sé go aimsí tú ólas fé ar balba. Blianta ní sin raibh sé na bhil go crochananta. Tháinig sí sin amach angat mar duine mar measú i aisteoir agus i de léiritheoir. An cooler sin go raibh sé sin an. Is toch nuair a fuairméin scéil sin nuair chuil me faoin uncail seo leom gur a bhíon timire ag Conradh Gaeilge níor aithne agams ar a riamh mar sé básis ó saolaíocht mise. Ach beidir gur bhínig sé cúpla rud dom. An sima bhí agam sa Gaeilge an fágra me pléile Gaeilge i rámaíocht agus is gonáin. Beidir gur bhínig sé rud ag dom. Ní seo an tarnabáta go bheith gobal le aisteoirí bolfan. Anna hásamh le buint asta seo tá me ceaptá cuméirs mé géiste libh le clachta bhfuil nasc iontach i do tusa agus an údan seo. Is dóil am tá siad iontach fáilteach mar roiine tá siad dígrasach agus dáiríre faoi obarstáite agus tá siad iontach mar aisteoirí agus réitíonn muid anmáil ina chéile agus seo mar dúirt an tarnóir dom sa bheith obair leo agus buinm fíor sásamh anmhórás. Well, bharí go neirí go geal leis an iarcht seo atá idir lábh fé láthir agus an písa beag go tháinig mé héanaan is dearann go nairáid. Gur míle agat bhfuil.